I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem u phrang sngi hadien wa chem wa em kti u hei wow khaii drugs. Hawa kamtæ u phrang sngi toh u wa neiwon, wei kamon yoh ki pulit wow kem ya u, tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma da tweet u hei yatoh wa yoh ki pulit wow kem ya u phrang sngi wa ka bina, hadien wa chem wa em kti ki ha ki kam khaii drugs. Ya kini ki ar ngut da kem ya ki da ki pulit ka Ri Bhoi ha Byrnihat, hadien wa yoh ki pulit ya ka yutip wa tikna wa daw em ar ngut kiwa khaii drugs kiwa daw lai luti na Assam cha Meghalaya yow pynpoi yei drugs. Kamtæ ki pulit da pynman ki yei pynsangeh kari, dep tæ kynreh ki ya ki kari wa psiah chapoh u port ka Byrnihat. Wei heipor 11 chiteiñ i step da em kawi ka kari Maruti 800 kawa em ya u registration number AS01Z 8255, da pynsangeh ki ya ka dep tæ pynman ki yei kynreh, hei wa da chem ya i drugs heroin so synduk na kani ka kari. Wei ini i drugs toh iwa khia 45.31 gram, wei toh le iwa chong dor 25 lak tyngka. Kamtæ da yoh wow kem ya ini i drugs wa ya kati ka kari Maruti 800, wa ar tylli ki mobile phone. U phrang sngi Nongshli toh u wa 34 snem yrta, wei toh u wa chong wa sah ha Saiden Nongpoh, katwa ka bina Sarkar wan toh kawa 45 snem yrta, wei toh kawa na 14 Mile Byrnihat, Assam.